Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y Sulgwyn, wrth i ni ddiolch i Dduw am rodd yr ysbryd glân, a gweddio y bydd yr un ysbryd yn grymuso'r eglwys i gyflawni ei gwaith yn y byd heddiw. O anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu Mawr, a'i weithrediadau megis tân o deied ef i lawr. Ysbryd glân yn enw Iesu Mawr, a'i weithrediadau megis tân o deied ef i lawr. Yn ôl da ddewid fawr ei gwerth, tawaller o ddifri, ysbryd Sant aeth gada merfi weithio arnom ni. O Hwyrol deied ef i hargahoedd i'r byd, ac arwain etifeddio nef drwy ranial maith i gyd. Yn ôl da ddewid Iesu Mawr, yr awron anfon di, ac wir ddirannu amau lawr i aros gyda ni. Y mae cariad Duw eisoes wedi ei dywallt yn ein calonnau trwy'r ysbryd glân, y mae ef wedi ei roi i ni. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrymu iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein hyddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred, gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud, gan hynny gweddiwn ar ei Dduw drigarhau wrthym. Trigarhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau, gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigarhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, Angenau a fy megad y ddoliant. Duw brysiau'n canorthwyo, Arglwydd brysur ar un cymorth. gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae ar hon ac y byd yn wastad, yn oes oes oes. Amen. Molwch yr arglwydd, Molian is o enw'r arglwydd.
ysbryd wyt yn fy holl ffyrdd. Canys nid oes air ar fy nhafod, ond wele arglwyr ti a gwybos doll. Amgylchynaist fi yn ôl ac ymlaen, ac osodais dy law arnaf. Dyma wybodaeth dy ryfedd i mi, ucheliw, ni fedraf o fi wrthi. I baler af o fi wrth dy ysbryd, ac i bale a thoaf o fwydd. Os dy ringaf i'r nefoedd yn arwyt ti, os cyweiriaf yng ngwely yn uffern weledi yno. E cymerwn a denydd y wawr, a pheth rigwn a naethafoedd y môr. Yno hefyd tywysau dy law, ac medaliau dy ddeilaw. Edwedwn, diau y tywyllwch am y cifiau, yna byddai yn os yn oleuni o'm hamgylch, ni tywyllwch rhag o ti, ond yn os a oleuo fel dydd. Un ffinnif yw tywyllwch ag oleuni i ti. Ogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r darlleniad o lyfr Ezekiel, y 6 bennod ar 10 ar 20. Felly dywed wrth bobl Israel, dyma mae'r arglwydd y meistr yn ei ddweud. Dwi ddim yn gwneud hyn eich mwyn chi, bobl Israel, ond mwyn cadw fy enw da, yr enw dych chi wedi isyrhau ym mhob man. Dwi'n mynd i ddangos mor wych ydy fy enw i, yr enw dych chi wedi isyrhau ym mhob man. Bydd y gwledydd i gyd yn deall mai fi ydy'r arglwydd. Bydd beth fydd yn digwydd i chi yn dangos yn glir iddyn nhw mor wych ydw i. Byddai'n eich casglu chi a dod â chi allan o'r gwledydd i gyd a mynd â chi yn ôl i'ch gwlad eich hunain. Byddai'n taenellu dŵr glân arnoch chi a byddwch chi'n cael eich glanhau o bopeth sy'n eich gwneud chi'n aflan ac yn stopio addoli eilyn ddiwiau. Byddai'n rhoi calon newydd i chi ac yn rhoi ysbryd newydd i chi. Byddai'n cymryd y galon garreg ystyfnig i ffwrdd ac yn rhoi calon newydd dyner i chi. Dwi'n mynd i anadlu fy ysbryd fy hun i mewn i chi, i wneud yn siŵr eich bod chi'n ifydd i mi ac yn gwneud beth sy'n iawn. A dyma ddiwedd y darlleniad. Am hysbryd a lawen ychodd yn yw fy
ac yn orthwy o ddiwas Israel, gan y gofio hydri garref, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywyd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oes. Darlleniad o'r ail bennod o lyfr yr Actau. Bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth, gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi ei ymlygu chwi trwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Dduw trwyddo ef yn eich misg chwi, fel y gwyddoch chwi eich hunain. Yr oedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig a rhagwybodaeth Dduw, ac fe groesoliaso chwi ef drwy law estroniaid a'i ladd. Ond cyfododd Dduw ef gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau ei ddal yn ei afael. Oherwydd y mae Dafydd yn dweud amdano, yr oedd yn gweld yr arglwydd o'n blaen yn wastad, canes arfyn ei helaw y mae, fel nam hysgydwer. Am hynny llawenychodd yng nghalon a gorfoleddodd fy nhafod. Ie, a bydd yng nghnawd hefyd yn preswylio mewn gobaith. Oherwydd ni fyddi'n gadael fy enaid yn Hades, nac yn gadael i'r Sant weld y gredigaeth. Ysbysaeth dim i ffyrdd bywyd, byddi'n fy llenwi a llawenydd yn dy bresenoldeb. Gyfeillion gallaf siarad yn hi wrthych am y patriarch Dafydd, iddo farw a chael ei gladdu, ac y mae ei fedd gyda ni hyd y dydd hwn. Felly ac yntau'n broffwyd ac yn gwybod i Dduw dyngu iddo ar lw a gosoda un o'i linach ar ei orsedd, rhag gweld atgyfodiad y Meseia roedd pan ddywedodd. Ni adawyd ef yn Hades, ac ni welodd ei gnawd lygredigaeth. Yr Iesu hwn a gyfododd Dduw, rhywbeth yr ydym ni oll yn dystion ohono. Felly wedi iddo gael ei ddyrchafu i ddehelaw Dduw, a derbyn gan y tad ei addewid am yr ysbryd lan, fe dywalltodd y peth hwn yr ydych chwi yn ei weld a'i glywed. Canes nid Dafydd a esgynodd i'r nefoedd, a mae ef ei hun yn dweud, dywedodd yr arglwydd wrth y arglwydd i, eistedd arfyn ei helaw, nes i mi osod e elynion yn droedfaen gyth draed. Felly gwybydded holl di Israel yn sicr fod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn Meseia, yr Iesu hwn a groesoliaso chwi. Pan glywsant hyn, fe dwys bigwyd yn ei calon, a dywedasant oedd Pedr a'r apostolion eraill. Beth awnawn ni gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edifar hewch a bedyddiad pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeuant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd lan yn rhodd. Ymaterfyn ar ailith.
Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein unig fab ef ein harglwydd ni, hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac yma'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y Sant, meddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi, a chydaf ysbrydithau, gweddiwn. arglwydd trin ar hawr ddim, Crist trin ar hawr ddim, arglwydd trin ar hawr Ein tad, Ein tad yr hwnnwyd hynna nefoedd, Sant eiddi'r dynw. Diled y deyrnod, gweler dywyllus, megis yn y nef, felly ar ddeiar hefyd. Dyroi heddiw ein wer a benyddion, a maddau ni'n dyledion, fel y byddaiwn unau'n dyledwyr, ac nac arwain i brofedigaeth, eithyr gwarenir rhag drwg. Amen. arglwydd dangos drygaredd arnom. A chaniatau ni deallawdwriaeth, Gwisg dywain i dogion ag iawnder. a gnad y ddewis bobl yn llawen. Arglwydd cadw dy bobl. A bendithiad y tifeddiaeth, Arglwydd cadw'r frenhines. a rwy'r chynghorwyr o'i ddinet. Arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau. Ac am ddiffyn ni bydd yn erthol, Dyw glanhaen calonau. ac adnewodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O Dduw a ddysgaist ar gyfenwyr amser yma gylonau dy ffyddloniaid trwy anfon iddynt o leini dy ysbryd glon. Dyroi ni trwy'r un ysbryd feddi barn gywir ym mhob peth, a llawenychu byth yn ei ddiddanwch gwyn fudedig, trwy heiddiannau Iesu Grist ein hiachawdwr, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr un ysbryd, yn un Duw yn oes oes oes. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni gan i fyddhaeth o'r chmynion, yn gwared gennyt rhag ofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleia
ein tywyllwch a tylygwn i ti o arglwydd, ac wrth fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad deunig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Gweddiwn ar ddiw ein tad nifol, yn enw Iesu Grist ein harglwydd, ac yn nerth yr ysbryd glân. O ysbryd sancteiddiolaf, meddianna ni ath dangnefedd, goleia ni ath wirionedd, cynnau ynom dy fflam, cryfha ni ath nerth, gwnaed y hun yn weladwy ynom, dyrchafa ni trwy ras i ras o ogoniant i ogoniant, o ysbryd yr arglwydd, yr hwnwyt gyda'r tad a'r mab, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Wrth i ni gofio am y Sulgwyn cyntaf hwnnw, pan ddaeth yr ysbryd glân yn rymus ac yn nerthol ar y disgyblion cyntaf. Gweddiwn am dywalltiad o'r ysbryd glân ar waith a chenhadaeth yr Eglwys heddiw. Fel y cawn ni ein grymuso i wynebu heriau ein dydd, a bod yn rym erdaioni yn ein cymunedau ein byd. Gwrando o arglwydd a'r deglwys, sydd mewn aml ffyrdd yn ymgynnull ac yn gweddio am dywalltiad biobywyd dysbryd. Boed i'r ieuanc a'r hen goleddi'r breuddwydion a'r gweledigaethau, y mae dy blant yn beiddio ei gweld, a boed i wir a gwragedd drwy'r byd cyfan cael ei ryddhau i alw ar dy enw, a chyhoeddi'n llawen o ben mynydd Seion, yn newyddion ymgariad a chibol Crist, sydd yn fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr a hyd byth. Amen. Gweddiwn dros ein byd, a'r holl wahanfuriau sy'n creu drwgdybiaeth a chwewrder ymhlith bobloedd y byd. Wrth i ni feddwl am ddyfodiad yr ysbryd glân yn Jerusalem bron i 2000 o flynyddoedd yn ôl, gweddiwn dros heddwch yn wlad y Beibl heno, am barhad i'r cadoediad rhwng Israel a Phalestina, ac i fewn i'r sefyllfa ddyrus honno, gweddiwn am degwch a chyfiawnder, oherwydd heb gyfiawnder nid oes modd cael heddwch. Ysbryd sanctaidd, ysbryd tangnefedd, tywys bobl ym mhob man i heddwch a chytgord, gwared hwy o ormes a chreulondeb, ac arwain genhedloedd ddeiar i ganfod undod teulu Duw. Ysbryd diddanwch a chysur, bydd yn nerth i'r gwan a'r tlawd, bydd yn gwmni i'r unig a'r trist, bydd yn dywysydd i'r rhai sydd wedi colli'r ffordd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ar y Sulgwyn daeth adnewyddiad a gobaith i'r disgyblion, ac wrth i ni edrych ar y creiad, gweddiwn am adnewyddiad y greadigaeth gyfan, yn wyneb heriau newid hinsawdd a'n gor-ddefnydd o adnoddau'r byd. Arglwydd, rydym yn clywed o chenaid y cread, fforestydd yn cael ei difa drwy fygythiad tlodi, tir yn cael ei ddifwyno gan drachwant cenhedloedd, afonydd yn cael ei gwenwyno a chymegau, a'r amgylchedd yn cael ei fygwth gan ffordd afradus o fyw. Gan wrthwya ni trwy rym dysbryd, yn ein consern dros y greiad, i uno'n gweddiau a'n gwaith, i ryddhau greadigaeth o geithiwed a llygredd, i rhyddid a'i gogoniant.
ei reolwr tirdatom a gwrando ni, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros bawb yn noson hon sydd angen cysur a chymorth, a thros bawb sy'n gofalu am eraill. Ysbryd glân, ysbryd iachusol, gweddiwn dros bawb sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu ysbryd. Gweddiwn am fedr ac ymynedd ar rhan meddygon a nyrsys a gofalwyr sy'n gofalu amdanynt yn eu cartrefi, ysbyty a hosbis. Gweddiwn y caiff a'i perthnasau a'i cyfeillion yn eu cariad a'i gofal dderbyn nerth a chysur. Cadw ei ffydd rhag gwegian, a'i dewrder rhag pallu, wrth iddynt galonogi a chynnal ei gilydd trwy adegau anodd a dyrys. Gweddiwn hyn yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Tyrd ysbryd glân, anadl bywyd, tân cariad, y diddanydd a'r cynhaliwr, y doethineb o ddi uchod, ymwel a chylonaid y bobl ffyddlon, cyflenwa hwy a fflamaid y gariad, ymlid ymaith ein pechod, rho ar dan ein chwantau drwg, cyfarwyddau'n bywydau ac agor ein llygaid, fel a hwy wedi ei sefydlu'n sicr ar Iesu, y cawn fyw ei fywyd atgyfodedig, a llefain yn unfryd unsain, a badad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Ysbryd sanctaidd y gwirionedd disgyn arno mofi bri, tyrd yn nerth dylanwadau pura ein calonau ni, ein diddanydd, ydwyt at y ffordd i'r nef. Llewyr chydwyd mewn tywyllwch, cysur mewn gofidiau blin. Nerth nid oes na gwir sanctaidd rwyf onid gennyt hyd y hun. Cynorthwya ni a thras ar hyd y daeth. Tiw arglwydd ar ddiwiawdwr, ebot cyfeilior ni lawn. Cynnal ein cerddediad baeni fy math gysuron llawn. Nes cyrhaeddyd bytholwyn fyd ananef. Meddai Pedr wrthynt, edif ar hewch a bydyddiar pob un ohonoch yn enw Iesu Grist meddeiant a'ch pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Y ddeunawfed adnod ar 20 o'r ail bennod o lyfr Actau yr Apostolion. Mae rhai yn galw llyfr Actau'r Apostolion fel efengyl yr ysbryd glân, ac mae llawer o wirionedd yn hyn. Wrth ddarllen yr actau, fe welwn i'r ysbryd glân yn dylanwadu'n fawr ar yr eglwys fore, ar fywydau'r apostolion a gweddill y disgyblion, wrth iddynt gamu allan i'r byd
a rhannu'r newyddion da am Iesu Grist. Heb gymorth ac arweiniad yr ysbryd glân, ni fyddai llawer o siap wedi bod ar yr eglwys, heb sôn am lwyddiant na ffyniant. Mwy na thebyg byddai'r efengil am Iesu Grist a'r cof amdano wedi marw gyda'i ddisgyblion. Wrth ddarllen yr actau, fe welwn ni gymaint mae trwy'r ysbryd glân y derbyniodd y disgyblion yr hyder a'r gallu i gyflawni popeth oedd angen arnynt. Fe allwn ni ddweud yr ysbryd glân yw curiad calon yr eglwys, yn sicrhau bod cariad y bywyd Crist yn cael ei rannu ymhlith holl aelodau'r corff, a bod y cariad hwnnw yn cael ei adnewyddu'n feunyddiol. Yr ysbryd glân yw bywyd yr eglwys. Dyna'r teimlad ag awn pan ddarllenwn ni llyfr yr actau. Nid sefydliad dynol mor eglwys, ond creadigaeth. Creadigaeth Duw erdaioni yn y byd. Ar y Sulgwyn, fe gofiwn am ddyfodiad yr ysbryd glân a genedigaeth yr eglwys Cristionogol. Nid cyd-ddigwyddiad yw'r ddau, ond yn hytrach, y mae dyfodiad yr ysbryd glân yn arwain at sefydlu'r eglwys. A dyma chawn ni ar ddechrau'r ail bennod o lyfr yr actau. Daeth yr ysbryd glân at y disgyblion oedd ynghyd yn un lle, ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rhithro, llanwyd y tŷ lle roeddent, ac ymddangosodd iddynt dyfodau fel o dan yn ymrhannu ac yn eistedd ar bob un ohonynt. A dywed awdur yr actau wrthym, a llanwyd hwy oll ar ysbryd. A beth oedd canlyniad y fath dywalltiad ar y disgyblion? Yn ôl llyfr yr actau, aeth y disgyblion allan o'r tŷ, allan i strydoedd Jerusalem i ganol y bwrlwm a dechrau sôn am fawrion weithredoedd Duw. Cymaint oedd syndod a phembleth y tyrfa oedd. Dechreuodd rhai gofyn, beth yw ystyr hyn? A dechreuodd eraill dweud yn wawdlyd, wedi meddwi y maint. A chyda'r geiriau hyn a'r honiad bod y disgyblion wedi meddwi, mai dim ond 9 y bore oedd hi, mae'r darlleniad o'r ail bennod o lyfr yr actau yn gorffen yng Gwasanaeth boreol y Sulgwyn. Ond dim ond y dechreuad i'r disgyblion oedd y profiad o siarad mewn amryw ieithoedd. Roedd llawer mwy i ddod, a gwirthiau llawer mwy nyferus a rhyfeddol na siarad mewn tyfodau estron. Mae ein hael lyth heno yn mynd â ni at beth y ddigwyddodd nesaf ar y Sulgwyn cyntaf hwnnw. Darn o hanes y Sulgwyn sy'n ymlach na pheidio'n cael ei anghofio amdano wrth i ni rithro ymlaen o'r Sulgwyn i Sul y Drindod. Ond mae'n werth i ni oedi yma a talu sylw ar yr hyn sy'n digwydd nesaf. Wedi rhai bobl synnu a dechrau holi beth yw ystyr hyn, ac eraill dechrau wawdio, fe safodd Pedr yng nghanol y dyrfa a dechreuodd ei anerch. Fe allwn ni ddweud mai hon yw'r bregeth gyntaf a bregethwyd gan yr eglwys fore, yn bendant y bregeth gyntaf y gwyddom ni amdano i Bedr bregethu. Oherwydd dechreuodd Pedr pregethu a hiodledd ac angerdd, a byrdwn ei bregeth oedd Iesu Grist, a darn o'r bregeth honno a glywson ni yn ein hael lyth heno. Dywedodd Pedr, bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Dyma oedd ei eiriau agoriadol, ac yn grefftus, mae Pedr yn bwrw ati, ac yn mynd trwy fywyd Iesu, gan ganolbwyntio ar ei farwolaeth a'i atgyfodiad, ac yn grefftus iawn yn plethu marwolaeth Iesu rai o broffwydoliaethau'r Hen Testament. Roedd yr eglwys fore yn awyddus iawn i ddangos y cysylltiad rhwng disgwyliadau'r Hen Testament a chyflawniad y disgwyliadau hynny y mywyd a gweinidogaeth Iesu. Ac wrth iddo dynnu at derfyn ei bregeth, dywedodd Pedr, felly gwybydded holl di Israel yn sicr
fod Duw wedi gwneud yr arglwydd ac yn fyseia yr Iesu hwn. Nawr, mae nifer wedi dadlau bod ôl golygydd i'w weld yn y bregaeth hon, bod awdur yr actau, mwy na thebyg lyc, wedi twtio a chrynhoi tipyn ar bregaeth cyntaf Pedr. Mae'r bregaeth, mae rhai yn honni yn rhy slic i fod yn waith pysgotwr o Galilea, fel yr oedd Pedr. Ond beth sy'n drawiadol am y bregaeth hon, boed iddi gael ei golygu neu beidio, yw'r angerdd sy'n perthyn iddi. Ac mae'r bregaeth hon yn batrwm i nifer o bregaethau eraill a gawn yn llyfr yr actau. Yr un yw'r neges ym mhob un o'r pregaethau, yr un yw'r cyhoeddiad. Mae Iesu o Nazareth, yr un a gwrthodwyd ac a groeshoeliwyd gan y bobl, yw'r un a gyfododd Duw o'r meirw i fod yn arglwydd ac yn fyseia. Tra bod y neges ei hun yn bwysig, y ffydd Gristionogol mewn gnewyllyn allwn ni ddweud. Yr un efengil y mae'r Eglwys wedi bod yn pregethu ar draws y canrifoedd. Eto ar angerdd y bregaeth, dwi am i ni ganolbwyntio arno heno. Oherwydd i Bedr ac i'r Eglwys fore, roedd y neges hon yn chwyldroadol, yn newid popeth. Dyma neges oedd ar gallu i newid y byd. Fe allwn ni glywed yr angerdd yn y geiriau. Nid rhyw ddigwyddiad hanesyddol yn unig oedd y groeshoeliad yr atgyfodiad, nid ffigwr yn y gorffennol oedd Iesu Bedr yr disgyblion cyntaf ar y Sulgwyn a'i ddisgeidiaeth i'w ddilyn yn haearnaidd. Na, mae bywyd a chyffro yn y neges hon, mae grym a chydernid, ac o ganlyniad i gael ei llenwi ar ysbryd glân, y daeth bywyd ac angerdd i atgofion a phrofiadau'r disgyblion iddynt weld yn Iesu yr arglwydd byw, Meseia Duw, iachawdwr y byd. Roedd Pedr wedi bod yng nghwmni Iesu ac yn awr, roedd am rhannu'r profiad hwnnw ag eraill. Roedd Pedr wedi profi grym yr atgyfodiad, ac roedd am i eraill profi'r un wefr. Yr ysbryd glân a oedd yn gweithio ynddo, oedd wedi troi profiadau ac atgofion y gorffennol i Bedr yn profiadau bywiocaol iddo, yn rhoi pwrpas ac arweiniad i'w bywyd. A dyma welwn ni ar y Sulgwyn cyntaf hwnnw. Yr ysbryd glân yn bywiocau, yn cryfhau ac yn rhoi angerdd i'r disgyblion, yn rhoi bywyd i'w ffydd. Esgob Ignatius o Laodicea o'r 4th ganrif a ddywedodd hyn. Heb yr ysbryd glân y mae Duw ymhell a Iesu yn y gorffennol. Heb yr ysbryd glân cyfundrefn yw'r efengil, grym yw awdurdod, diwylliant yw defod, a moesoldeb gul yw'r cariad Cristionogol. Ond trwy yr ysbryd glân, mae'r creiad yn cael ei achub o'i wewyr drwy boen geni'r deyrnas. Mae'r Iesu atgyfodedig yma, grym bywyd yw'r efengil, rhyddid yw awdurdod y gair. Hynny yw, yr ysbryd glân sy'n dwyn Iesu i'n presennol ni, ac sy'n sicrhau bod grym yr atgyfodiad yn gweithio ynom ni ac yn yr Eglwys, ac yn ein cynorthwyo ni i gymhwyso disgeidiaeth Iesu i heriau ein hoes. Oherwydd lle bynnag y mae'r ysbryd glân ar waith, yno hefyd y mae cariad Crist, curiad calon yr Eglwys, bywyd ac ysbrydoliaeth, arweiniad ac ysgogiad pob Cristion. Dyna yw'r ysbryd glân yn ei hanfod. Ond beth amdanom ni? Fe allwn ni edrych yn ôl i'r Sulgwyn cyntaf hwnnw i ddydd y Pentecost a gofyn, pam na chawn ni brofiad mor ysgytwol fel cafodd y disgyblion gynt? Y gwir yw, faint ohonom ni a bydden mofyn y fath profiad. Mae rhai pobl o hyd yn chwilio am ryw brofiad ysbrydol ar uchel fel rhai o'r broffwydi mawr yn yr Hen Testament.
ond gadewch i ni gymryd olwg ar alwad bregaeth Pedr. Pan ofynnwyd iddo gan rhai oedd wedi gwrando ar ei bregaeth, beth a wnawn ni gyfeillion? Ei ateb syml iddynt oedd, edifarhewch, a bydyddiar pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeuant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Trwy ein bedydd, cawsom ni yr ysbryd glân yn rhodd, i drigo yn ein calonnau ni. Ynom a thrwom ni y mae'r ysbryd glân yn gweithio, yn cadw cariad Crist yn fyw yn ein bywydau ni. Yn wir, efallai na chawn ni brofiad o'r ysbryd glân yn debyg i'r disgyblion cyntaf ar y Sulgwyn hwnnw, ond y mae'r ysbryd glân ynom ni, ar waith yn yr Eglwys, a'i ddylanwadau ar ei arweiniad yn ein harwain ni, ond i ni gymryd ened, aros, gwrando, a mentro ar ein ffydd, a gadael i guriad calon Crist, curon un a churiad ein canlon ni. Yno, yn y curiad, fe deimlwn ac fe brofwn, angerdd yr ysbryd glân ar waith yn ein bywydau ni. Mwyn ei enw. Amen. Tangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.